دونك بالصقع راكم غاية انا ما رانيش غاية الفما انا كيفني. anyways اليوم غادي نديرو لا لاكتاسيون، يعني الرضاعة. غادي نديرو غروسو مودو صوالح اللي تحقوهم في الرضاعة، علاش تقراوها وش ديرو بها وعلاش تصرا وكيفاش تصرا ولي زورمون اللي داخلين فيها. وثاني هكا حنا لي في اون اورا اون ايدي على لو كور تاعنا ونعرفو ثانيك عظمة الله سبحانه وتعالى. سو الحاجة الأولى سي كوا لا لاكتاسيون. هاد الشيرة هادي راهي دومونديكم سي كوا لا لاكتاسيون. La lactation, c'est une fonction physiologique des femelles mammifères, qui veut dire juste les femelles mammifères qui peuvent dire la lactation, qui m'a les chats, les chiens, les dauphins, les êtres humains. Donc, elle consiste en la sécrétion et l'excrétion. Sécrétion, c'est les cellules qui sécrètent le lait, juste le binétum, derrière le corps humain, à travers des canaux. L'excrétion, c'est les canaux, le milieu extérieur. Donc, chez l'humain, elle est possible grâce à l'anatomie du sein, les glandes mammaires, et sous une influence hormonale, bien sûr. Là, presque 4 fois la le corps sont contrôlés par des hormones. Alors, c'est ça, voilà. Donc, les glandes mammaires, c'est-à-dire une double glande mammaire. Chaque glande présente une structure particulière semblable à une grappe de raisin. Qui veut dire, d'ailleurs, qui m'a grappe de raisin, l'عنب هكا جذع تاع عنب كيما هكا. On a environ 15 grappes, qui veut dire عندنا environ 15 من هادو qu'on appelle des lobes. تما كاع الغراب سموها lobes. وهاد les petites unités اللي داخل فيها c'est des lobules. فيها environ 20 à 40 lobules. داخل في لي لوبول عندنا لي زافيني. هادو لي زافيني هما اللي يديروا l'élaboration de lait. Le prolongement des lobes, qui veut dire هاد لي كانو هنايا نعيطولهم لي كانو galactophores. Après عندنا le mamelon qui est le tissu pigmenté. Il comporte des ouvertures permettant l'allaitement. Donc les acini, c'est quoi les acini? Les acini, c'est une cavité épithéliale. هما là les acini. Arrondie, bordée par des cellules sécrétrices. يعني هاد les cellules هما اللي يديروا la sécrétion تاع le lait. غادي يديروا la sécrétion داخل في la cavité ومن بعد le lait غادي يتمشى مع هاد le conduit. Les fibres musculaires lisses augmentent en nombre au fur et à mesure de l'avancée de lait. On a des fibres musculaires غادي يقعدوا يزيد le nombre تاعهم كل ما يزيد يتمشى le lait. Alors, les lobes mammaires sont séparés par des tissus conjonctifs et adipeux. هاد les lobes اللي هضرنا عليهم بيناتهم كاين le tissu conjonctif et adipeux باش يسيباري بين chaque lobe. L'ensemble renferme ainsi plusieurs milliers d'acini, qui veut dire chaque lobe fiche des milliers et des milliers d'acini. Donc, les acini sont drainés par des canaux galactophores qui s'anastomosent entre eux à l'intérieur des lobules. Puis, entre les lobules, qui finissent une fois sortis des lobes par déboucher et s'ouvrir au niveau du mamelon. هذه grosso modo c'est كيفاش يصرى l'allaitement كيفاش يتمشى الحليب في لي glandes mammaires. دونك غادي نعاودو غادي لو لي غادي يتشكل في لي لوبول بلو بريسيزامون لي زاسيني ومن بعد من لي زاسيني غادي يتمشى في لو كوندوي تاع لي زاسيني ويخرج في لي لوبول ومن بعد يخرج في لي كوندوي هادو في هاد لي كانو غالاكتوفور يتمشى حتى لو ماملون وين كاين لي l'ouverture permettant la sortie تاع لو لي. دونك حنا غادي نهضروا دروك على لو كونترول هرمونال. لو كونترول هرمونال كاع كيما دار il est
sous l'influence de l'hypothalamus. Avant l'accouchement, pendant la grossesse, dès la 5e semaine de gestation, une hormone HPL, hormone lactogène placentaire, sécrétée par le placenta, c'est pour ça qu'on appelle la placentaire, prépare la femme à l'allaitement dès la 5e semaine de gestation, qui veut dire dès la 5e semaine de grossesse. Les œstrogènes favorisent le développement des canaux galactophores. Donc, le taux d'œstrogène le développement des canaux galactophores est favorisé. On a aussi les progestérones. Les progestérones favorisent le développement des actinies et l'hypertrophie des cellules sécrétoires. L'hypertrophie des cellules sécrétoires, qui veut dire les cellules يكبروا. Une fois يكبروا, غادي يكون فيهم plus d'espace باش يشكلوا plus de lait. Et la progestérone, elle va inhiber la sécrétion de prolactine par l'antéhypophyse, empêchant la production du lait. Empêchant la production du lait parce que مازال الوقت باش يجي le lait. Le lait غادي sera la production تاعه حتى مع la fin تاع la grossesse. كيما هنايا après l'accouchement, pendant les 72 heures qui suivent l'accouchement, les taux de progestérone diminuent. Parce que le taux de progestérone, il va empêcher la production du lait. Pendant les 72 heures qui suivent l'accouchement, pendant les 72 heures, les taux de progestérone permettant ainsi la sécrétion de la prolactine. La prolactine, c'est une hormone qui va la production de lait. En effet, la production du lait dépend de deux hormones, prolactine et ocytocine. هادو les deux هما المسؤولين على la production de lait. La sécrétion de la prolactine est régulée par deux facteurs hypothalamiques de nature subtidique. Qui veut dire deux facteurs hypothalamus de nature subtidique, نقدروا protéines ولا قلم protéines صغيرة على protéines. عندنا la libérine, le PRF اللي هو prolactin releasing factor et une statine اللي هي le PIF, prolactin inhibiting factor. Tout ça pour vous dire que sa sécrétion est sous l'influence du système nerveux. Elle stimule le métabolisme des cellules glandulaires. Donc, est-ce que ça va ou là نعاودو كاش حاجة سهلة لوك؟ غادي نعاودو هاد la dernière partie. La sécrétion de la prolactine, elle est régulée par deux facteurs يحفزها باش sécréter ou un facteur غادي يحبسها. Donc, le facteur اللي غادي يحفزها باش تسكريتا c'est une libérine. نعيطولها libérine parce qu'elle permet de libérer la prolactine. اللي هو prolactin releasing factor. Et une statine. هاد statine غادي تحبس لنا la sécrétion تاع la prolactine. Donc, كي يكونوا مسحقين la prolactine, le facteur اللي غادي يخدم هو la libérine. وكي ما يكونوش مسحقين la prolactine, le facteur اللي غادي يخدم هو statine. L'ocytocine. L'ocytocine, elle va agir sur les acinies et elle va provoquer leur contraction. À l'air de leur contraction, parce que les acinies, une fois qu'ils ont la production de lait, باش يخرج le lait ويتمشى في les canaux, خاصنا une contraction. خاصنا حاجة mécanique, كيفاش نقولوا يعني وسيلة mécanique باش le lait يتمشى. Donc les acinies غادي يتcontractent. Une fois ils contractent, غادي le lait يتمشى في les canaux. غادي نهضروا دروك على le colostrum. Le colostrum ou le lait bas هو le lait primitif. Les acinies commencent tout d'abord par sécréter un lait primitif épais de couleur jaunâtre constitué des aliments nécessaires pour le bébé. Qui veut dire le lait qui va être produit. Le premier, c'est pas le lait nichen, c'est le colostrum, اللي هو un lait primitif. Mais fiche bien les constituants, فيه
les aliments nécessaires pour les bébés, constitués essentiellement d'eau, de sels minéraux et d'immunoglobulines. Par exemple, le cours تاعكم. Après, au bout de 4 à 5 jours, عندنا la production c'est le vrai lait, passant par un lait intermédiaire. Donc, عندنا un colostrum, qui est le lait primitif, on va avoir un lait intermédiaire, on va avoir le vrai lait. Je veux dire, 3 étapes de la production de le lait nichen. On a colostrum, qui est le bas, qui est le lait primitif, ou le wet, qui fait les éléments essentiels, les aliments pardon, essentiels pour le bébé. On va avoir le lait intermédiaire, on va avoir le vrai lait, la construction les constituants pardon, le cours comme بزاف صوالح. Donc, est-ce que كاين كاش حاجة ما فهمتوهاش حتى لهنا ولا نكملو؟ Il n'y a pas de question, donc je pense que c'est clair. Ça va. D'accord. إذا كاين une question ولا vous pouvez me la poser au fur et à mesure. هنا عندنا notez bien, ça veut dire حاجة هامة. La sécrétion par la prolactine ne se fait sauf s'il y a succion de mamelon, agissant directement sur le fonctionnement du hypothalamus. La prolactine, il y a les la production, c'est le lait. Il y a les le transport c'est le lait, les acides, le mamelon. Mais la prolactine, ما غاديش تكون كاينة la sécrétion تاعها sauf s'il y a succion de mamelon. Qui veut dire que sauf si le bébé il va stimuler sa maman باش sécréter la prolactine. L'action de succion du mamelon, elle va agir directement sur le fonctionnement du hypothalamus. L'hypothalamus غادي sécréter la libérine, le facteur qui est responsable de la libération de prolactine. Ou ce sera la sécrétion de prolactine ou la production et le transport vers le lait. Donc, كملنا le cours تاع la lactation وغادي ندخلو في contraception. Donc غادي نقراو واحد 2 minutes le temps تاع est-ce que عندكم des questions ومن بعد نكملو. Donc apparemment c'est bon, غادي نكملو مع la contraception. Un petit résumé. شوفي le cours اصلا راني دايره تاع ريزومي باش ما نكثرش عليكم الهضره باسكو درت فيه شا غادي تتحققوا اكزاكتومون هاد لو كور. اذا نقدر ندير لكم ريزومي غادي نعاود نفهمكم من البدايه. سي كوا لا لاكتاسيون؟ دونك لا لاكتاسيون سي اون كيما درنا سي حاجه فيزيولوجيك عند لا فيميل دي ماميفير اللي تصرا فيها لا سيكريسيون تاع لو لي اي ليكسكريسيون تاع لو لي. كيفاش غادي تصرا؟ l'anatomie تاع les glandes mammaires. Les glandes mammaires عندنا فيهم les lobes. هادوك les lobes فيهم des lobules. وهادوك les lobules فيهم les acinées. هما لا les lobules هادو الصغار و les acinées هاد les lobules لداخل. عندنا بزاف des milliers et des milliers d'acinées. غادي une fois qu'on a une succion de mamelon, qui veut dire mort l'accouchement, le bébé il va sucer le mamelon par maman, ou غادي sera la libération sur la prolactine. هاد la prolactine غادي تحفز les acides, غادي تحفزهم باش يسكريتو le lait و تحفزهم باش يديروا la contraction. Une fois يديروا la contraction هادوك les acides الحليب غادي يتمشى في لي كانو هادو. هاد لي كانو galactophores
حتى le mamelon. وين عندنا des ouvertures permettant la sortie تاع le lait. هادو كاع sont sous هاد le mécanisme هذا il est sous l'influence تاع l'hypothalamus, sous l'influence تاع les hormones. Les hormones اللي عندنا la prolactine et l'ocytocine. عندنا l'hypothalamus. Hypothalamus. Normalement, c'est la physiologie du premier trimestre le système nerveux. Prolactine, je connais l'hypothalamus. Voilà. L'hypothalamus a deux facteurs. Facteur غادي libérer la prolactine ou facteur une fois ما نتحققوش la prolactine غادي يحبس la libération تاع la prolactine. C'est bon? Donc l'hypothalamus هو اللي غادي يدير لنا هادو بلس اي موا تي المراقبه الرجعيه تاع الهرمونات. l'hypothalamus كما قلنا غادي يفرز prolactine اللي هي غادي تحفز لا سيكريسيون تاع لو لي. وعندنا ثاني لوسيتوسين. هاد لوسيتوسين ثاني هي اون هرمون اللي غادي تحفز لنا لا سيكريسيون تاع لو لي. كيفاش؟ غادي دير لنا لا كونتراكسيون تاع لي زاكين. pendant la grossesse عندنا ثاني دي هرمون اللي غادي هما يدخلوا في لاليتمون مي ماشي في لا سيكريسيون ولا في الكونتراكسيون تاع لي زاكين. غادي هاد لي هرمون يتحكموا لنا فوالا في la production تاع le lait. عندنا l'hormone lactogène placentaire sécrété par le placenta غادي يكون كاين هاد الهرمون علاش باش يوجد لا فام ا لاليتمون باش يوجدها يدير لنا l'hypertrophie تاع لي زاكيني. L'œstrogène favorise le développement des canaux galactophores. هاد les canaux galactophores اللي هضرنا عليهم. L'œstrogène va améliorer le développement تاع هاد les canaux galactophores. و la progestérone قلنا شدير la progestérone غادي دير لنا l'hypertrophie تاع les acini و غادي تحبس la sécrétion تاع البرولاكتين. donc ما كاش production تاع le lait parce que le lait غادي تصرا la production تاعه حتى مور l'accouchement. غادي نعاودو نبدو لا réunion ولا صايره عاد كاينه. donc Non, après limite. C'est bon, oui, quand même. Alors, après l'accouchement, pendant 72 heures mort l'accouchement, les taux de progestérone غادي يهودوا, qui veut dire غادي تكون عندنا sécrétion de prolactine, donc production du lait. هنا راهم كاتبين la sécrétion de prolactine par l'antéhypophyse. هذا l'antéhypophyse ثاني كبلاصه الهيبوثالاموس دوك الصوالح اللي لقيتوهم في البريمي تريمستر. انا ما رانيش عاقله عليهم بصح ديروا في راسكم بلي الهيبوثالاموس هو اللي يستيمولي la sécrétion تاع la prolactine. Donc, pendant les 72 heures qui suivent l'accouchement, les taux de progestérone غادي يهودوا, donc عندنا sécrétion de prolactine et عندنا production du lait. La production du lait dépend de deux hormones qui هضرنا, prolactine et ocytocine. وقلنا بلي production تاع la prolactine elle est régulée par deux facteurs, la libérine اللي غادي تحفز la sécrétion تاعها و statine اللي غادي تحبس la sécrétion تاعها. donc la libérine غادي تكون كاينه في الوقت اللي نحققوا فيه le lait و statine une fois ما نزيدوش نحققوا le lait elle va être sécrétée باش تحبس لنا ثاني هي la sécrétion تاع la prolactine. Et l'ocytocine, elle agit sur les acini et provoque leur contraction. On va هضرنا على le lait اللي غادي يخرج 3 phases. Le premier lait اللي هو le lait primitif اللي هو colostrum ولا ليبا, il est épais, jaune ou فيه que les aliments nécessaires pour le bébé.
qui veut dire l'eau, les sels minéraux ou les immunoglobulines. Après 4 à 5 jours, on a le lait, le vrai lait, les filles, les aliments, comme le bébé, encore plus d'aliments que le colostrum, que par exemple, les cours comme. قبل ما يجينا هذا le vrai lait, عندنا le lait intermédiaire. Donc, عندنا colostrum, lait intermédiaire, on بعد le vrai lait. C'est bon? ومن بعد قلنا ثاني باللي كاع هاد لو ميكانيزم اللي هضرنا عليه دروك تاع البرولاكتين غادي تحفز لنا لا برودكسيون دو لي ومن بعد لوسيتوسين تحفز لنا لا كونتراكسيون تاع لي زافيني يتمشوا في لي كانو غالاكتوفور يخرجوا باغ لو ماملون هادو كاع ما غاديش يصرو سوف سيليا سكسيون دو ماملون كي veut dire لو بيبي هو اللي غادي يحفز كاع هاد لو ميكانيزم parce que l'action de succion de mamelon, elle va agir directement sur l'hypothalamus. On va l'hypothalamus, on va détecter la prolactine, on va regarder le mécanisme. C'est bon? Donc, d'abord, on va faire la contraception, les humains ne veulent pas le hamel. Ça veut dire quoi? Ça veut dire on ne veut pas de grossesse, empêcher la fertilité de manière temporaire, voire définitive. On a des manières qui radicalisent la fertilité de manière temporaire, ou on a des méthodes qui radicalisent la fertilité de manière définitive. On va dire les méthodes, c'est la contraception, on a les méthodes naturelles. Allaitement prolongé, inhibition de FSH et LH, donc pas de reprise de cycle menstruel. حنا لدينا بلي لا غوسيس كيفاش تصرا الى نهار لوفولاسيون او بيان هادوك لي جور لي مور لوفولاسيون خاص تكون عندنا فيكونداسيون باش لوفول يولي اوفول فيكوندي ويكبر ويولي ان بيبي. l'allaitement prolongé qui veut dire une maman اللي غادي تقعد ترضع في ولدها ما غاديش تكون عندها la production تاع FSH ou LH qui sont les hormones nécessaires pour la reprise de cycle menstruel. Donc, pendant l'allaitement, ما عندناش cycle menstruel. C'est pour ça, l'accouchement, pour 2 ou 3 ou 4 mois, voire jusqu'à 6 mois, la maman ne peut pas tomber enceinte encore une fois. Parce que l'allaitement, qui تكون ترضع في ولدها, l'allaitement ما يخليهاش يكون عندها un cycle menstruel واحد آخر. Donc, pas d'ovule, pas de fécondation, pas de bébé. Donc, les méthodes chirurgicales. Les méthodes chirurgicales, on a ligaturer les canaux déférents chez l'homme et les trompes de Fallope chez la femme. Ça veut dire quoi ligaturer? Les canaux déférents, par exemple, في BC, في le spermatogénèse ou les trompes de Fallope, par exemple, donc, les canaux déférents, ou les trompes de Fallope, soit ils vont empêcher les spermatozoïdes باش يتمشوا في les canaux déférents, du coup ما غاديش يوصلوا للفاجين ما غاديش يديروا لنا fécondation. ولا les trompes de Fallope غادي يخيطوهم les spermatozoïdes ما يفوتوش في les trompes de Fallope, donc ما يطلعوش فوق عند l'ovule وما تصرالناش fécondation. هادو les méthodes chirurgicales, هادو des méthodes définitives. qui veut dire وحده غادي دير elle va ligaturer les canaux déférents, ou il va ligaturer les canaux déférents, ou là elle va ligaturer les trompes de Fallope, mais قداش يعاودوا يجيبوا des enfants. Maintenant, les méthodes chimiques. Introduire un spermicide, tampon ou bien ovule contraceptif. Donc, on chauffe, c'est quoi? Spermicide. Donc, spermicide, c'est un contraceptif local qui, introduit dans le vagin, détruit les spermatozoïdes. Donc, le spermicide, c'est un objet, c'est un contraceptif local. L'irradie, il le vagin, il va détruire les spermatozoïdes une fois qu'il y a un rapport sexuel.
là, ils diront les tampons, ce qui est très, très, très déconseillé. Ou là, l'ovule contraceptif. Donc, l'ovule contraceptif, c'est un objet en silicone, qui va يبلعوا le col تاع l'utérus. قريتو l'utérus, قريتو ثاني بلي عنده col. هذاك le col غادي هاد l'ovule contraceptif غادي يبلعه. qui veut dire les spermatozoïdes ما غاديش يطلعوا من les trompes de Fallope وما عندناش fécondation. On va regarder les méthodes mécaniques, qui sont préservatifs masculins et féminins, ou le diaphragme. Le diaphragme, c'est un contraceptif, c'est normalement préservatif, mais, pardon, alors, l'ovule contraceptif, l'ovule contraceptif, c'est pas si ma goutte comme avec le diaphragme. L'ovule contraceptif, c'est un contraceptif féminin local qui diminue le risque vers la grossesse, mais ne le supprime pas totalement. Alors, l'ovule contraceptif, c'est un objet. Pardon, c'est un objet chimique. L'irradie, il la fécondation, mais maradich, il habite totalement. Quand il y a un risque de tomber enceinte, avec l'ovule contraceptif. On va les méthodes mécaniques, qui m'a donné préservatif masculin et féminin, et le diaphragme. Le diaphragme, c'est le corps en silicone qui couvre le col. Donc, je suis désolée, relate bien ovule contraceptif ou diaphragme. Est-ce que فهمتوني ولا نعاود؟ parce que relate bien. نعاود. اوكي. غادي نعاودو كاع لي ميثود. دونك لي ميثود عندنا لي ميثود ناتوريل اللي هي بار لاليتمون برولونجي. هاد لاليتمون برولونجي غادي يحبس لنا FSH et LH اللي هما les hormones principaux pour la reprise de cycle menstruel. وحنا على بالنا بلي une fois ما كاش cycle menstruel ما كاش ovulation ما كاش fécondation ما كاش bébé. ومن بعد عندنا لي ميثود chirurgicales. هاد لي ميثود chirurgicales غادي يخيطوا les canaux déférents عند l'homme ou bien يخيطوا les trompes de Fallope عند la femme. هاد les méthodes chirurgicales sont définitives, qui veut dire ما غاديش يempêchوا la fertilité temporairement, mais définitivement, qui veut dire une fois عندنا ligature تاع les canaux différents ou les trompes de Fallope, ça y est, on ne peut plus avoir d'enfant. Les méthodes chimiques, c'est introduire les méthodes chimiques, c'est des produits chimiques. Introduire un spermicide, un tampon ou bien ovule contraceptif. Le spermicide, c'est un contraceptif local qui, introduit dans le vagin, détruit les spermatozoïdes. Ce qui veut dire, si un produit chimique, il va détruire les spermatozoïdes. Le tampon, je pense que bien les personnes c'est quoi le tampon, c'est avec le... Oh là, je sais pas si... avec les les serviettes hygiéniques, mais en tous les cas, le tampon, c'est pour la protection pendant les règles. Et il est très déconseillé comme méthode contraceptive, parce qu'il n'est pas fait pour ça. Alors, on a l'ovule contraceptif. L'ovule contraceptif, c'est quoi? C'est un contraceptif féminin local, qui veut dire il va être introduit le vagin, il va diminuer le risque de grossesse, mais il ne va pas le supprimer totalement. Donc, même si on a un ovule contraceptif, on peut tomber enceinte, mais le risque est très faible. Les méthodes mécaniques, soit un préservatif masculin et féminin, ou là le diaphragme. Donc, les préservatifs féminins et masculins, normalement, BC, ou là, le diaphragme, c'est il est fait en silicone, c'est un objet en silicone qui couvre le col de l'utérus et il va empêcher les spermatozoïdes de pénétrer le trompe de Fallope, l'utérus, les autres.
ومن بعد عندنا ثانيك لو ستيريلي كي ثانيك هو اون ميثود ميكانيك. هاد لو ستيريلي شيكون سي ان اوبجي souvent sous forme de T soit يكون en cuivre soit يكون hormonal. دونك هاد لو ستيريلي لا ديوري تاعه تقعد غادي يدخلوه في لوتيروس يقعد pendant 3 ans maximum 3 ans. Qui coule en cuivre, je pense qu'il coule en cuivre il y a 3 ans, qui coule hormonal il y a 2 ans, mais je suis pas sûre. Donc le contraceptif يديروه بزاف يستعملوه بزاف mais il n'est pas bien parce que les effets indésirables تاعه كبار بزاف وغراف بزاف. يعيطوا له dispositif intra-utérin parce que يدخل في l'utérus. ومن بعد عندنا contraception hormonale. Est-ce que c'est dans la première partie de la contraception hormonale? Oui. Donc, contraception hormonale, c'est une contraception غادي نمنعوا الحمل بطريقة تاع les hormones. Donc, les hormones هنا غادي يكونوا introduits. C'est un moyen de contraception qui utilise des hormones très proches de celles produites par les ovaires. Donc, غادي نستعملوا des hormones كيما اللي يفرزهم المبيض بصح ماشي 100% كيفهم ماشي 100% استروجين ولا بروجستيرون مي كيفهم يشبهوا لهم très proche. Les hormones ils vont bloquer l'ovulation au niveau des ovaires et ou provoquent des modifications au niveau des trompes, l'endomètre et la glaire cervicale. Donc les hormones les radis pardon les hormones les radis يشربوهم parce que c'est souvent oral. شوفي اللي قالت لي لا كونتراسيبسيون ناتوريل داخله مع هرمونال. لا هي سي فري فيها شونجمون دهرمون باسكو الاف اس اتش والال اتش ما غاديش يكونوا كاينين مي هاد لا ميثود الي ناتوريل. لا برودكسيون تاع اف اس اتش والال اتش ما غاديش تكون كاينه par le corps humain. le corps هو اللي غادي يتحكم في هذه بصح لا كونتراسيبسيون hormonale حنا غادي نعطو للو كور دي هرمون نشربو دي هرمون اللي غادي يحبسوا لنا le risque de tomber enceinte. Donc c'est vrai que la méthode naturelle فيها des hormones parce que فيها FSH و LH ما غاديش يكونوا كاينين بصح c'est naturel, c'est le corps humain. ما شربنا والو ما دينا والو ما rien. بصح les méthodes hormonales, la contraception hormonale, c'est غادي نشربوا hormones ولا normalement كاع الوقت c'est des hormones اللي يشربوا. Donc la contraception hormonale c'est غادي نشربوا des hormones اللي دايرين à peu près très proche la constitution تاعها très proche les hormones اللي يفرزهم l'ovaire mais ماشي 100% كيفهم. هاد les hormones اللي غادي نشربوهم غادي يبلوكو l'ovulation يا يبلوكو لنا l'ovulation يا يديروا لنا des modifications au niveau des trompes ولا l'endomètre ولا la glaire cervicale ولا يديروا لنا كاع هادو مع بعض. هاد لو ميكانيزم نورمالمون لي قراو سيانتيفيك يكونوا قراوه. هاد لو ميكانيزم كيفاش غادي يصرا حنا في لي سيلول تاعنا عندنا محددات الداء بدير محددات تاع الخليه كي نديرو دي هرمون تري بروش لا كونستيتيسيون تاعهم تري بروش لي هرمون اللي يديرهم لوفير غادي هاد لي هرمون يردو بلاصه لي فري هرمون في هاد لي سيلول كي فو دير غادي يبلوكو لنا كلشي غادي يبلوكو لنا لوفولاسيون يديروا لنا des modifications au niveau de la trompe, de l'endomètre et la glaire cervicale. عندنا في هاد les méthodes de contraception عندنا cellules monophasiques, biphasiques ou la triphasique. Alors le constituant principal تاع هاد les cellules c'est les hormones هادو اللي غادي نمدوهم وثانيك هذا éthényl
اوستيراديول. زعما vous n'êtes pas obligé تحفظوا كاع اسمها، حفظوا غير ايثينيل، وين ما تشوفوا ايثينيل خشوها في السيستم. دونك عندنا سيلول مونوفازيك، بيفازيك ولا تريفازيك. مونوفازيك غادي يعطوكم اون فوا تشرو هاد لا سيلول غادي يعطوكم كاع لي كومبريمي لي في لابواط كيف عندهم لا ميم كومبوزيسيون. ولا لا سيلول بيفازيك، هاد لا سيلول بيفازيك غادي يعطوكم ثاني الدواء لا سيلول تشربوا تحت شاك سيلول كاتبين لكم لو جور اللي تشربوها فيه، باسكو لا دوز ما غاديش تكون كاينه كيف لي وي بروميير يكونوا عندهم لا دوز دو بروجستيرون كيف مي او بو دو 8 ولا 10 جور غادي تبدا تطلع لا دوز تاع بروجستاتيف. ولا لا بيلول تريفازيك، هاد لا بيلول تريفازيك لا دوز تاع بروجستاتيف غادي تبدا تطلع شاك سيمين، ولا دوز تاع ايثينيل استراديول ثاني هي غادي تبدا تتبدل. دونك نعاودو هذه لا بارتي تاع بيلول مونوفازيك بيفازيك تريفازيك. لا بيلول مونوفازيك غادي اون فوا تشروها هذاك لو فلاكون تاع لي تاع الدواء كاع لي كومبريمي لي فيه كيف لا بيلول بيفازيك ماشي كيف علاه نعيطوا لها بيفازيك باسكو فيها دو فاز. لا فاز الاولى لا دوز تاع لي بروجستاتيف غادي تكون نورمال، ومن بعد لا فاز الزوجه او بو دو 8 او 10 جور كي بدير 8 او 10 كومبريمي غادي تبدا لا دوز تطلع على لي بروجستاتيف. سي بوغ سا عيطوا لها بيفازيك فيها دو فاز. ومن بعد لا بيلول تريفازيك، هاد لا بيلول تريفازيك la dose de progestérone va augmenter chaque semaine. Ce qui veut dire chaque semaine, la dose de progestatif va تتبدل، وثاني تقد la dose تاع هذاك الفينيل استراديول ثاني هي قد تتبدل. فوالا بروجستاتيف هو اللي كيما البروجستيرون بصح ماشي بروجستيرون. ليثينيل استراديول ثاني هو اللي داير كيما الاستروجين بصح ماشي استروجين. سي بون فهمنا هذه بيلول مونوفازيك بيفازيك ولا نعاودو؟ دونك هنا فهمنا سي كوا سبيرميسيد، فهمنا سي كوا اوفيل كونتراسيبتيف، وفهمنا سي كوا ديافراغم. دروك غادي نفوتو لي زيفي انديزيرابل. نتوما في الكورس تاعكم ما درتوش لي زيفي انديزيرابل، صح انا بغيت ندير لكم لي زيفي انديزيرابل باش نوريكم بلي كاع لي ميثود تاع لا كونتراسيبسيون ماشي ملاح، كاع كيما داروا عندهم دي زيفي انديزيرابل سوف لي ميثود شيرورجيكال ميكانيك اي شيميك. هادوك علاه ما عندهمش دي ميثود des effets indésirables parce qu'ils n'agissent pas sur les hormones. أي حاجة تأثر لنا في les hormones, chaque dérèglement hormonal اللي يكون عندنا soit chez l'homme ولا chez la femme, il n'est pas bien. يدير لنا des effets secondaires ماشي ملاح. Donc les effets secondaires indésirables plutôt عندنا soit la prise de poids, soit la dépression. La dépression تقد تكون grave, تقد تكون modérée, des céphalées qui veut dire des maux de tête, perte de cheveux. كاين بزاف اللي طيح لهم شعرهم كيكونوا يشربوا لا بيلول ولا دايرين ستيريلي ولا دولور ابدومينال بوفي دو شالور. هاد لي بيلول ولا ستيريلي و لي ميثود ناتوريل تاع لاليتمون باسكو هي ثاني يدخلوا فيها لي هرمون عندهم هاد لي زيفي انديزيرابل باسكو اجيسو sur les hormones. Par contre, la méthode chirurgicale اللي غادي يخيطوا بها les canaux déférents et les trompes de Fallope, mécanique اللي هما les préservatifs et le diaphragme, chimique هما هادوك اللي هضرنا عليهم spermicide ولا tampon ولا ovule contraceptif. ما عندهمش effet indésirable grave car ils n'agissent pas sur les hormones, mais ça veut pas dire que ملاح. كاع لي ميثود تاع موانع الحمل كاع ماشي ملاح، il faut pas les utiliser. هي sauf si واحد عنده une nécessité, il faut pas vraiment les utiliser. Voilà.
Donc, est-ce qu'il y a des questions ou là نعاودو كاش حاجة parce que حتى لهنا c'est bon كملنا. Alors, les acides. دوك نوري لك وراهم les acides. شوفي هاي لا glande mammaire ثقة. هادي كاع c'est une glande mammaire. هادو c'est les lobes. هاد الكبير هادي اللي دايره كي العنب. حبة عنب qui veut dire هاد الصغيرة لوبول. في وسط هاد اللوبول عندنا لي زاسيني. ولي زاسيني عندنا دي ميليي اي دي ميليي. عندنا بزاف لي زاسيني. اسكو سي بون عرفتي وين لي زاسيني؟ Je vous en prie. Est-ce que كاين des questions أخرين؟ À la prochaine fois, Inch'Allah. عشان ماما Ou restez chez vous. واه بيتو Surtout restez chez vous. راسي والله pour en finir مع هاد الكورونا. Voilà. Et au revoir. ماما